Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura hala'o enkontru ho Prezidente Autoridade Munisípiu sira, oinsá atu halo preparasaun di'ak hodi loke eventu Festivál Desportu, nune'e nafatin promove joven sira-nia talentu iha área desportu nian. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura hateten, objetivu husi enkontru ho Prezidente Autoridade sira-ne'e, oinsá aprezenta modalidade desportu nian, hodi diskute, nune'e bele prepara atleta sira hodi kompete. Ida, ho Prezidente Autoridade sira hotu-hotu, ita atu komesa hahú implementa ita bolu naran Festivál Desportu Nasionál. Ne'ebé kompetisaun desportu ida ne'ebé entre munisipais. Karik ita halo komparasaun uluk Indonézia iha Porda, iha mós PON. Agora ne'e komu ita hanesan nasaun, ita iha Festivál Desportu Nasionál ne'ebé envolve munisipais. Tanba ne'e maka ami iha reuniaun ho Prezidente Autoridade sira hotu, hodi aprezenta kondisoens balu ne'ebé maka ba Prezidente Autoridade sira, atu sira iha responsabilidade mós oinsá maka atu prepara atleta munisipais sira hodi mai partisipa iha kompetisaun. Tanba ida-ne'e maka iha modalidade lubuk ida ne'ebé ami atu aprezenta ba Prezidente Autoridade sira, maibé modalidade sira-ne'e karik munisípiu balu la iha atleta, ita la hatene, maibé pelumenus ami introdús modalidade sira ba sira, para depois sira fila husi reuniaun sira-ne'e komesa hahú ona oinsá atu prepara sira-nia atleta munisipais nian. Reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Aval Verdial hateten, Autoridade Munisípiu Dili prontu koopera ho ministériu relevante sira, hodi bele realiza eventu Festivál Desportu ne'e iha Dili. Ho Exelénsia Ministru ko'alia dehan katak atividade sei realiza fulan Novembru. Dili hanesan sai uma-na'in ba atividades FND, Festivál Nasionál Desportu ne'e. Hanesan iha Autoridade Munisipál Dili, karik atividades ne'e realiza, Autoridade Munisipál Dili prontu para atu koopera hodi hala'o atividade sira-ne'e, i bele realiza iha fulan Novembru nia laran, tuir informasaun ne'ebé ohin ami rona. Maibé ita servisu hamutuk husi Ministériu Estatál ho mós MJDAC, liuhusi Konfederasaun Desportu no CNTL sira seluk, bazeia ba atividade sira lista ne'ebé ke parte MJDAC prepara. Kompetisaun Festivál Desportu ne'e tuir ajenda sei hala'o iha fulan Novembru tinan ne'e, no hala'o durante semana ida resin, iha ne'ebé Munisípiu Dili sei sai uma-na'in ba festivál referida. Jacinto Marques, GMN.